3s орбитальдың энергиясы 2s орбитальдікінен жоғары. N тең 3 болатын деңгейдегі орбитальдардың энергиялары мынадай ретпен өседі. 3s, 3p, 3d. N артқан сайын деңгейшелер энергиясының арасындағы айырмашылық азаяды, және энергия деңгейшелері бір-біріне жақындай түседі. Бас квант саны әртүрлі деңгейшелердің энергиялары ішінара бірдей болуы мүмкін. Әдетте 3d орбитальдардың энергиясы 4s орбитальдың энергиясынан сәл жоғары болатынын ескерген жөн.